Au digitaka me noda iulutaga ni vunau na sala ni Kalou ki tuba. God's way out. Sa dua noda masu. Keimami sa yacova na gauna donu. Keimami sa vakarorogo kina ki vei kemuni na Kalou na neimami vu ni bula. Ni sa vosa mo ni tukuna vei keimami ena lomamuni. Ni dusia vei keimami na sala me keimami lako kina. Keimami vakabauta ni sala vinaka duadua. Rawa kina na sereki kei na veivakabulai. Keimami sa vakarorogo ki na nomuni lewa, ki na nomuni veidusimaki. Se cava ni via tukuna vei keimami na nomuni tutu vakatama, ni vosa vei keimami ni keimami sa wawa. Ena yaca i Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Levu na veigauna eso dau tarai keda so na draki, vaka e dau vesuki keda na kena kaukauwa ni veika e dau tarai keda ka dau dredre meda sereki keda se lako tani mai kina. Me vaka eda dau vesu ka lokati ena dua na loma ni valeniveivesu kaukauwa, ka sega vei keda na kaukauwa vakatamata se na igu meda rawa ni dro tani mai kina se sereki keda mai kina na kaukauwa ni vesu ka tu kina. Au nanuma na italanoa ka koto na Cakacaka na wase e 12, na tikina e 3 ki na tikina e 19. Na nona vesuki tu ko Pita ena valeniveivesu, sega ni codo tu, ka dredre ni dro tani rawa mai kina. E talei na itukutuku vakaivolatabu ka koto kina. Ni a qai sereki koya e dua na agilosi ni Turaga, ni ra a masumasu tiko na nona ivavakoso ena bogi oya. E kainaki na kena italanoa ena gauna e a kai sobu tiko kina ko Pita ki na valeniveivesu ki ra, qai vasiri na yavana, qai tavutu na uluna ki na lalaga simede. E kainaki ni se maka tu ga na mawe ni ulu i Pita ena lalaga. Au a dusia tiko na dina oqo ki vua e dua na noqu itokani, au tukuna tu vaqo vua, ne, ena rairai yaga meda maroroya na itukutuku, na itaba ni gauna eda donumaka, na iubi ni gusu, na itukutuku ni noda sogoti na lockdown. Era qai taura mai na siga mai muri ni mera tukuni vei ira e dua na ivakadinadina ka vakatusa vata na cava eda sereki kina mai na ivesu kei na valeniveivesu eda tiko kina ena gauna edaidai. Eda kila tale ga ni rau a vesu tale ga ena valeniveivesu o Paula vata kei Sailasa. Ia ena bogi erau a masumasu, rau a sere tiko, qai tara na vanua e dua na uneune ka tasere na ivesu kece ga, sega wale ga vei rau, vei ira tale ga era vesu vata tiko ena siga oya, ka tadola na katuba ni valeniveivesu. Kemuni saka na veiwekani ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai, se cava na valeniveivesu kaukauwa eda vesu tiko kina ena gauna edaidai, se ena veigauna eso, sa rauti keda vavinaka na sala ki tautuba ka vosa tiko kina na italanoa ena mataka edaidai, sa veirauti vavinaka. Nikua eda ogaoga tiko ena vukudra na liga ni veiqaravi eso e vuravura, kei na vakasaqarai tiko na gaunisala ki tuba. Ena vuku ni mate levu e tarai keda tiko, sa vakayalia eso na bula, sa vaka e vakarerei keda, sa vaka e kauta laivi na kaukauwa eso eda dau a vakanuinui kina. Na lesoni ena mataka edaidai au a digitaka tiko na lesoni oqo baleta ni sega ni se da yawa mai na siga ni Penitiko. Rau veiwekani, na lesoni e rua oqo ni rau vosa vata ena vakasama ni sucu kei na tubu. Na vakasama ni sucu sa i koya na sereki mai na sogolati kei na tubu. Eda vakadinadinataka taucoko ni sa dau ka ni reki ki na dua na vuvale na nona dau sucu mai e dua na isolisoli ena loma ni vuvale kei na nona tubu cake. Sa vaka kina na Kalou, sa dau rekitaka na sucu vakayalo ni dua na ivavakoso, ni dua na lewe ni vanua, mai na nona bula ivalavala ca ena isilisili ni sucu tale. E dau reki ko lomalagi. Da vakadinadinataka na itukutuku oqo, koto na Luke na wase e 15, na tikina e 7. Kemuni na veiwekani ena mataka edaidai, na yabaki 1290 BCE, 1290 BCE. Ya na gauna era kaya na daunididigo ni iVolatabu, na yabaki a biubiu kina mai Ijipita ko Isireli, sa nona siga ni sucu tale ga, ia na nona vakatuburi koya na Kalou me na dua na matanitu vakataki koya. Dua na matanitu kaukauwa, sa sala ki tuba mai na bula ni valavala ca, mai na bula ni vesuki, mai na bula ni tabaki sobu, ki na galala, na bula ni sinai, ina kalougata ni veitaba ni mataka sa tu ki liu. Sa vaka kina na ivola ni Cakacaka ni Apositolo ka wili vei keda, sa tukuni kina na sucu ni lotu vaKarisito kei na kena tubu ko ira era lewena me ra lewe ni matanitu ni Kalou, ka dina ga na qai sotavi na gauna rarawa kei na gauna dredre ena veisiga mai muri. Vakabauta ni sega ni taqusi vakarawarawa vei keda na kawa vakayalo nei Eparama, o koya ka kunekunetaki kina na vosa oqo, na yaca oqo na Isireli, baleta ni a goleva na Kalou. Na yalona kei na lomana e a gole vua na Kalou, ka muri ka lako ga ena nona sala. E yaco me tubu mai vua e 12 na yavusa i Isireli, me qai yaco me vaka na nuku ni matasawa kei na kalokalo ni lomalagi, me vaka na vosa ni yalayala ni veivakalougatataki nei Kalou ena nona vakatulewa, na nona digidigi me lako ka gole ga vua na Kalou. E a tara vakaca sara na vanua na dausiga, a siro sobu na vuvale nei Jekope ki Ijipita. Na 400 na yabaki ni tiko vulagi, sa gauna ni veibuli ni Kalou me ra yaco me dua na vuvale levu, dua vuvale kaukauwa, a vuvale e kalougata. Oqori na inaki ni Kalou me baleta na nona vuvale, baleta e dua na vuvale, baleta e dua na matanitu, me baleta na lotu ena dua na vanua, me yaco tiko kina na sucu, na nona veivakatuburi kei na inuinui ni vinaka ena veisiga kece ga ni mataka. Sa tautauvata kei na siga ni Penitiko, na siga ni sucu ni lotu vaKarisito, me teivaki ka tubu kina na matanitu ni Kalou ena dui lomadra, ena kedra maliwa ira era vakabauta ka ra gu me ra curu kina. Na mataka edaidai au nanuma meu vagolei keda ena tolu na vakasama, na sala ki tuba ni Kalou. Na kena imatai, na sala ki tuba, oya meda tara cake ena noda duidui. Na sala ki tuba ni Kalou, na tara cake ena noda duidui. Na sala ni Kalou e koto vei ira era bula ena dua na dela ni gauna me ra vakayaco ni dina ni loma ni Kalou oqo. Da vosa tiko kina ena mataka edaidai. Ena iVakatekivu na wase 45, na tikina e 5, e vosa ko Josefa ka tukuna vei iratou na tuakana, dou kakua ni rarawa, se veicudruvi vakai kemudou, ni dou sa volitaki au ki ke. Ni sa talai au na Kalou meu liutaki kemudou me ia na veivakabulai. Tikina e 8, ka vaqo na vosa ni Kalou, ia oqo, dou sa sega ni talai au mai ki ke, na Kalou duadua ga. Na duidui ka koto ena kedratou maliwa na veitacini, sa vakayaco ka kina na Kalou ena cakacaka levu. Me vaka eda rogoca na kena itukutuku e matata vei keda, na cakacaka ni nona veisereki, ni veisucumi, nona veivakabulai na Kalou. Sa ka dina ni rarawa meu kaya ena mataka edaidai, na lotu vaKarisito eda lewena, sa vanua ga ni noda veidusi, na veiviriki ena vosa ni Kalou, meda vakadonui keda ga kina. Sa vaka e kauta mai na noda veitawasei, noda tatawasewase ena noda ilakolako. E yaga me matata vei keda ni sa dau vakayagataka na Kalou na noda duidui meda tara cake kina, me baleta ga na kena vakayacori na loma ni Kalou e vuravura, e Viti edaidai, ena veigauna kece ga, me baleta na nona matanitu, me yaco tiko ga kina na nona veivakabulai. Eda sotava vata kece tiko na dredre ni gauna bolebole. Ia na gauna ga ni noda cakacaka vata, na veitiki ni yago i Karisito, na veisolisoli vakayalo, na solisoli ni Yalo Tabu, ena cakacaka veivakatuburi ena gauna ni tabaki sobu oqo. Sa gauna e dodonu me cakacaka vata ga kina. Vakayacori kina na loma ni Kalou na veisolisoli kece ga vakayalo, na veisolisoli kece ga, na noda veiduidui kece ga. Ni veisolisoli e dodonu me cakacaka vata ena gauna oqo, na gauna ni tabaki sobu oqo, na gauna ni vesuki oqo, me yaco kina na veisereki, me yaco kina na nona veivakabulai na Kalou. E basika e rua na tai oqo ena siga ni Penitiko. Matai, Cakacaka na wase e 2, na tikina e 13. A sa vakalialia ko ira eso tani, ka kaya, era sa mateni na waini vou. Ia na karua ni yasana, inaki ni a tu cake ko Pita kei iratou na tisaipeli, me ratou tukuna vakaukauwa na dina ka sega ni ririko se rere, ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ena inaki ni Kalou, na nodra bula ena gauna koya. Na tabaki sobu nei Josefa sa sala ni Kalou ena nona vakatucaketaki me ia na veivakabulai ena nona kaukauwa ga vakataki koya na Kalou. Sa gauna vinaka oqo ni sa vakarautaka na Kalou meda tucake eda sa vakabauta me yaco ka tomani na cakacaka ni veivakabulai vakayalo ena sucu vou, me vaka e yaco tale ga ena siga ni Penitiko, a sucu rawa kina e 3000 era soli bula vua na Kalou. Veiwekani, ena mataka edaidai sa vakadinadinataki oti tu ena dina vakaivolatabu ni sa gauna vinaka ni tubu, sa gauna vinaka ni sucu, na gauna ni tabaki sobu, na gauna ni dusi, na gauna ni vakacacani ni lotu. Se na cakacaka cava ga ni matanitu ni Kalou eda kacivi meda qarava, ia sa gauna vinaka na veigauna vaka oqo. Meda kakua ni raica vakatani se me vakayalolailaitaki keda se vakadatuvutaki keda, meda raica ni sa i koya na karua ni asa ni tai me rawati kina na inaki ni Kalou. Me rawa kina ni da rawata na veigauna talei, na gauna vinaka, na sereki ki na nona veivakabulai na noda Kalou. Na ikarua ena mataka edaidai, na sala ki tuba na nona golevi ga na Kalou. Sega ni dua na gauna e gauna ca. Ka dina ga ni dau vakatusa na gusuda ena veika eda vakila ni tara na vanua ka sirova sobu na noda bula. So na gauna e turasa kina na veikaukauwa eso eda dau vakanuinui kina ka tarai keda mai na kena malumalumu. Ia na tamata e vakabauta, na tamata e lomana na Kalou, na tamata e tu vata kei na Kalou, na tamata e dau vakararavi tu na nona bula vua na Kalou, na vakabauta tiko na dina ni ka e kaya o Paula vei ira mai Roma, na wase 8, na tikina e 28, ni sa dau veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina ko ira era sa lomani koya. Na veika kece ga e vakarautaka na Kalou sa baleta tiko na nodra vukei ira era sa vakabauta ka lomana na Kalou, me baleta na nodra vinaka, me baleta na nodra veisiga ni mataka, me vakacaberi kina na gauna vinaka ni Kalou ki vei ira. Sa mai yali na matanitu veiliutaki mai Ijipita ena gauna nei Josefa. Sa dua na gauna vinaka vei ira na Isireli. Ia sa mai yali ena tolu na yavu. Matai, ni sa kabai ga vakaivalu, na foreign invasion. Na kena ikarua, na veivaluvaluti ga vata kei ira, civil war. Na kena ikatolu, na dausiga ka vakavuna me ra veikanikani vakamatatamata, cannibalism. Na veiliutaki vou sa kauta mai na nodra vakabobulataki kei na nodra tiko vakaca. Na veigauna ca, na veiliutaki ni matanitu ca, na dausiga, na tauvimate, se na ivalu e dodonu me vakatusa tiko na tamata vakabauta ni tiko ka dau yaco mai kina na nona vinaka. Au a sa tukuna toka mai cake ni a tekitekivu ni lakolako oqo ko Eparama, ni a goleva ga na Kalou, ni a goleva na lomana, na loma ni Kalou. E gole na yalona ki vua na Kalou ka digitaka me lako ena nona sala. Na gauna ca mai Ijipita e vagolei ira na Isireli vua na Kalou. Aisea wase 45, tikina 22, dou golevi au mai, mo dou vakabulai. Jeremaia 29, tikina e 13, ia dou na golevi au, ka kunei au, ni dou sa golevi au sara mai na vu ni yalomudou. Ia e tukuna ko Jeremaia ena dua na yasana, ia koya e gole tani na lomana mai vua na Kalou. E sega ni vakararavi vua na Kalou. E vakararavi kei na kaukauwa kei na liga ni tamata. Sega ni kunea rawa e dua na ka vinaka, ni na vaka ga na luve ni yali ni veikau na nona bula. Ka tini ni vakasama vei keda na mataka edaidai, na sala ni Kalou. Na dua tale na ivakatagedegede. Na sala ni Kalou na dua tale na ivakatagedegede. God's way is of another standard. Na sala ki tuba ni Kalou eda rawati ena dua tale na ivakatagedegede. Nanuma na gauna ni ca ni veiqaravi vakavisa, dau soli tu na kaukauwa ena gauna ni veiqaravi me vakamalumalumutaki kina e dua na tamata cala me rawa ni vesu kina. Ia me toka ga vakalailai i cake na kena ivakarau me kakua ni sivia sara, me rawa ga ni vakamalumalumutaki ka tauri kina vakavesu. Ia na so tale na gauna sa yaco na dredre ni sa kaukauwa cake na kaukauwa mai sa na dua. Oqori na gauna oqori dau yaga kina na sici e dau tawani tu ena nona taga na ovisa me dau vagataki ena kere veivuke. Mo ni na veiwekani ena mataka nikua, e sega ni bau dua na gauna me volai na itukutuku ni tiko mai Ijipita me so e dro vei ira na Isireli mai Ijipita. Ka dina ga ni sa mosimosi ka Rarawa dina na tiko vakabobula. Ia na kaukauwa ni liga ni matanitu vou sa dredre kina me ra dro se me ra sereki. Ia era marau na Isireli ni ra sa raica, era sa kila ka vakadinadinataka ni sa dodo yani na liga kaukauwa mai cake, na liga i Jiova, me kauti ira ki tuba. Lako Yani wase 15, na tikina e 6. Kemuni Jiova, sa rogovaki ena kaukauwa ni ligamuni, ligamuni imatau. Kemuni Jiova, sa musumusuka na meca na ligamuni imatau. Aisea 59 na tikina e 1. Raica sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me dredre kina me ia na veivakabulai, ka sa sega ni bibi na daligana me dredre me rogoca. Siga ni Tucake Tale, na veiceguvi na Turaga vei iratou na tisaipeli na gauna eratou sa rere kina. Sogolati tiko ena tabavale e cake, qai curu na Turaga ka ceguvi iratou ena nona Yalo Tabu. Oqori na vuna eratou curu kina ki tuba na tisaipeli. Dua na ivakadinadina levu ni tucake tale, se koya na nodratou veisau na tisaipeli, the change of the disciples, ni ratou sa ceguvi ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ratou curu rawa kina ki tuba me ratou lai tukuna na itukutuku vinaka ni sa tucake tale na Turaga. Ia, ena siga ni kaucake, na siga e kaucake kina ko Jisu, e a tatau ka tukuna vei ira, tou lai wawa mai Jerusalemi. Dou kakua ni biuti Jerusalemi mada. Wait for the next standard. Dou kakua ni lako tani e Jerusalemi me yaco mada mai vei kemudou na ikarua ni vakatagedegede, se yaco mada mai vei kemudou na kaukauwa ni Kalou. God's way out is the way of another standard. Maciu na wase 17, tikina e 21, ka vaqo na vosa: Ko ira sa vakaoqo era sa sega ni vakasavi tani wale ga, ena dau masu ga kei na daulolo. Ratou a taroga na tisaipeli na dina oqo. Ratou a sega ni rawata me kau laivi ki na mate vua e dua e gadreva na isolisoli ni veivakabulai. Qai tukuna vei iratou o Jisu, sa sega ni ra vakasavi tani wale. Sa gadrevi kina na bula ni dau masu kei na daulolo. Matai ni Korinica na wase e 10, na tikina e 13. Ena solia ko koya ena gauna ni veivakatovolei na sala mo dou dro bula kina, kei na kaukauwa mo ni vosota kina. Mo ni sa na veiwekani ena mataka edaidai, sa gauna vinaka ni Kalou meda gole ena dua tale na ivakatagedegede, meda vakabauta na sala donu da sa muria tiko, me vaka na nodra ituvatuva na qase levu, na sala vakalou, me baleta tale na ivakatagedegede, me sala ki tuba na nodra vakabulai na lewe ni noda vanua, na noda vavakoso. Au sa nuitaka ni da na yatedei ka gumatua ni tu vata ena inuinui sa vakarautaka na Kalou baleta na sala vinaka duadua noda lako ki tuba. Meda tara cake ena duidui ka tu vei keda, ka da goleva vata na Kalou ena dua tale na ivakatagedegede. Na yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, sa noqu masu ni ceguvi keda ka vakalougatataki keda na Kalou na itukutuku lekaleka eda sa wasea vata ena siga levu edaidai.